libro di Esodo. On va lire dans le livre d'Exode, Al capitolo 34. chapitre 34, Da 1 a 9. du verset 1 au verset 1. Cercherò di essere conciso. Je vais essayer d'être précis et concis. Leggo la parola di Dio. Je lis la parole de Dieu. Ci mettiamo in piedi On se tient debout pour ceux qui peuvent, per coloro che non sono ammalati. pour ceux qui ne sont pas malades. Anche i stanchi devono essere in piedi. Même ceux qui sont fatigués, debout. Perché colui che rinnova la forza ai nostri muscoli Parce que c'est celui qui renouvelle nos forces et nos e muscles il vigore alle nostre ossa. et la vigueur de nos os. È di lui che parliamo. C'est de lui que l'on parle. Amen. Amen. Capitolo 34, Esodo. Chapitre 34 de Exode. Le nuove tavole. Les nouvelles tables de la loi. L'Eterno disse a Mosè: L'Éternel dit à Moïse, tagliati 2 tavole di pietre come le prime, taille 2 tables de pierre comme les premières, e io scriverò sulle tavole et j'y écrirai le parole che erano sulle prime tavole les che paroles qui étaient sur spezzasti. les premières tables que tu as brisées. Così si pronto al mattino e sali al mattino sul monte Sinai Sois prêt de bonne heure le matin et tu monteras sur le e mont presentati là vicino a me in vetta al monte. et tu te tiendras là devant moi sur le sommet de la montagne. Nessuno salga con te e non si veda alcuno per tutto il monte, Que personne ne monte avec toi et que personne ne paraisse sur toute la montagne. né gregi, né amenti, pascolino, né i ditoni di questo monte. Même pas les brebis ni les bœufs ni qui pèsent sur cette montagne. Mosè dunque tagliò 2 tavole di pietra, Moïse tailla 2 tables de pierre come le prime. comme les premières. Si alzò al mattino presto Il se leva de bon matin e salì sul monte Sinai come l'Eterno gli aveva comandato et il monta sur la montagne de Sinaï selon l'ordre que l'Éternel lui avait donné. e prese in mano le 2 tavole di pietra. Il prit les 2 tables de pierre. Allora l'Eterno discese nella nuvola e si fermò là con lui Et l'Éternel descendit dans une nuée et se tint là auprès de lui. e proclamò il nome dell'Eterno. Et proclama le nom de l'Éternel. E l'Eterno passò davanti a lui e L'Éternel gridò: passa devant lui et s'écria, l'Eterno Dio, misericordioso e pietoso, lento all'ira, ricco in benignità e fedeltà. l'Éternel, Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Che usa misericordia a migliaia, che perdona l'iniquità, la trasgressione e il peccato, Qui conserve son amour jusqu'à 1000 générations, qui pardonne l'iniquité, la rébellion et le péché, ma non lascia il colpevole impunito, mais il ne laisse point le coupable pour innocent, e che visita l'iniquità dei padri sui figli e sui figli dei figli fino alla terza e alla quarta generazione. et qui punit l'iniquité des pères sur les enfants et sur les enfants des enfants jusqu'à la 3e et la 4e génération. E Mosè si affrettò a prostrarsi fino a terra e adorò. Et Moïse se précipita et s'inclina et se prosterna jusqu'à terre adora Dieu. Poi disse: Et il dit, del Signore, se ho trovato grazia ai tuoi occhi, venga il Signore in mezzo a noi. et il dit, Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, que le Seigneur marche au milieu de nous. Perché questo è un popolo dal collo duro, perdona la loro iniquità e il nostro peccato e prendici come tua eredità. Car c'est un peuple au cou roide. Pardonne nos iniquités et nos péchés et prends-nous pour ta possession. Amen. Amen. Vogliamo benedire la parola di oggi. Bénissons la parole d'aujourd'hui. Sappiamo che la parola è Dio Nous savons que la parole est e Dieu. che Dio ci ha mandato questa parola oggi Et Dieu nous envoie cette parole perché è aujourd'hui. quella che ci serviva. Et c'est ça qui nous servait. Io prego il Signore Je prie le Seigneur che la nostra mente e il nostro cuore siano predisposti. que notre cœur, notre esprit soient prédisposés. Io prendo autorità Je prends autorité per cacciare via da questo luogo pour chasser loin de ce lieu ogni spirito di distrazione, tout esprit de distraction. ogni spirito che viene a rubare tutto ciò che il Signore ha preparato per noi, L'esprit qui vient voler tout ce que le Seigneur a préparé pour ogni nous. spirito che analizza il tempo sul mondo. Cet esprit qui analyse les temps dans le monde. Io li voglio legare Je les lis
e li mando nei luoghi aridi. Et je les envoie dans les lieux arides. Nel nome di Gesù Cristo. Au nom de Jésus-Christ. Invoco su di me J'invoque sur moi e su di voi et sur vous lo Spirito Santo, le Saint-Esprit, il consigliere, le conseiller, il le consolatore, il consolateur, nostro insegnante, notre enseignant, che faccia la sua parte qui fasse sa part. adesso che abbiamo bisogno. Maintenant qu'on a besoin, Nel nome di au Gesù. nom de Jésus, Amen. Amen. Ci accomodiamo. nous rassurons. Perché prima di iniziare, Avant de commencer, il fratello che è seduto accanto a mamma Claudia non l'ho presentato, je vais présenter le frère qui est à côté de maman Claudia. perché mi ha detto di non presentarlo, non si vuole alzare tutto. Il m'a dit de ne pas le présenter, il ne veut pas se lever. Ma è giusto che le altre sappiano come ti chiami. Mais c'est normal que les autres sachent comment tu t'appelles. Allora ti alzerai e darai il tuo nome. Alors lève-toi et donne ton nom. E così il resto parleremo dopo. Et on va parler du reste après. Buongiorno a tutti. Je m'appelle Ivan. Ivan. Ok, e Ivan abita qui accanto Il habite ici à côté. e io penso di presentarti meglio la settimana prossima. Et je crois que je vais bien te présenter la semaine prochaine. Visto che oggi non volevi, Parce qu'aujourd'hui tu ne voulais a pas. me è sembrato giusto Mais pour moi, il était juste que che je la te gente présente. ti conosca. Et que les frères te Fratelli. connaissent. Amen. Amen. Oggi andiamo avanti On va continuer aujourd'hui sulla nostra meditazione sur notre méditation. su Mosè, sull'Esodo. Sur Moïse, l'Exode. È vecchio questo testo. È Ce texte scritto, est très vieux. è scritto 1400 prima di Gesù Cristo, Lei- 1447 a 1410 prima di Gesù. En 1710-1747 avant Jésus. È scritto da Mosè. Il a été écrit par Moïse. La settimana scorsa La semaine dernière, abbiamo visto che Mosè è salito dal Signore. on a vu que Moïse était monté chez le Seigneur. 40 giorni Il a fait 40 col jours Signore, avec le Seigneur, non ha mangiato, non ha bevuto. sans boire, sans Il manger. Signore ha scritto lui stesso Le Seigneur a sulle écrit tavole di pietra lui-même sur des tables de pierre. e gli ha rimesso in mano i comandamenti, la legge. Il a donné à Moïse en main les commandements, la loi. E lui è sceso, Moïse est descendu ha trovato che il popolo, non vedendo il leader, et il a vu que le peuple, ne voyant pas le leader, è andato da Aarone le peuple allait voir Aaron perché volevano un Dio, parce qu'il voulait un Dieu. volevano un nuovo Dio. Il voulait un nouveau E Dieu. Aarone ha raccolto l'oro Et Aaron a réuni l'or e ha fatto il vitello. et il a fait un veau. Il vitello era diventato il loro Dio. Et ce veau était devenu leur Dieu. Mosè scendendo Et Moïse, en li ha descendant, trovato che ballavano, danzavano e tutto. a trouvé que le peuple dansait, chantait. La Bibbia dice che era piena di ira Et la Bible dit qu'il était plein de colère. e ha spezzato le tavole. Et il a brisé les tables que Dieu lui avait données. E la settimana scorsa La semaine dernière, ho chiesto j'ai demandé come fai a spezzare comment tu una fais cosa preziosa. pour casser quelque chose de précieux. Come fai a spezzare una cosa che Dio lui stesso ti mette nelle mani? Comment tu fais pour briser, casser ce que Dieu lui-même t'a donné entre les mains? Avevo citato i frutti dello Spirito J'avais cité les fruits du Saint-Esprit al libro di Galati, capitolo 5, verso dans le 22. livre de Galates, chapitre 5, verset 22. Avevo detto che c'era l'amore, J'ai dit qu'il y avait l'amour, che c'era la gioia, il y avait la che joie, c'era la gentilezza, il y avait la che gentillesse, c'era la pace, il y avait la che paix, c'era la la pazienza, patience, che c'era la bontà, il y avait la che bonté, c'era la mansuetudine et le calme, la sérénité, e l'autocontrollo. et l'autocontrôle. E ho detto, Et j'ai dit, ha mancato di autocontrollo. Moïse, il lui a manqué l'autocontrôle. E ho invitato tutti gli uomini della Chiesa Et j'ai invité tous les hommes de e l'église, soprattutto gli uomini surtout les hommes, e anche le donne les femmes aussi, a avere l'autocontrollo. à avoir l'autocontrôle. L'autocontrollo uno non ce l'ha. 40 giorni col Signore, 40 jours après le Seigneur, avec devant le Seigneur, pensa a quello che ti ha dato il Signore. il détruit ce que le Seigneur lui a donné. Quante cose il Signore ci ha dato e che abbiamo distrutto. Combien de choses le Seigneur nous a donné que nous avons détruit.
Quante cose. Combien? Perché distruggiamo Pourquoi on quello che è détruit prezioso? ce qui est précieux? Il nostro corpo, Notre corps, la nostra vita, notre i vie, nostri parenti, nos parents, i beni che Dio ci dà. les biens que Dieu nous donne. Non ci mettiamo un po' di considerazione On n'y met même pas de considération. e finiamo per distruggerli. À la fin, on détruit. E quando invecchiamo, Quand on vieillit, mi manca questo, il me manque ceci, mi manca il me quell'altro, manque cela. perché questo, perché quell'altro, perché non abbiamo saputo tenere in considerazione ciò che Dio ci ha donato. On se plaint de tout parce qu'on n'a pas su conserver et considérer ce que Dieu nous a donné. Dio è caratterizzato dalla sua giustizia. Dieu est caractérisé par sa justice. È buono per tutti. Et il est bon pour tout E le la monde. Bibbia ci dice che ha progetti di pace e di benessere per tutti. Et il dit, la Bible dit qu'il a des projets de paix et de bien-être pour chacun de nous. Io mi rendo conto da adulto Et comme un adulte, je me rends e compte. vedo da tanti adulti Et je vois ça dans beaucoup d'adultes. tante cose che gli mancano e di cui si lamentano. Et les choses dont ils se plaignent et qui leur manquent Sono cose che hanno già avuto in mano, sont des choses qu'ils ont déjà eues. ma non hanno saputo tenere, Mais ils n'ont pas su comment non hanno conserver. saputo considerare dove veniva, cosa avevano in Ils mano, n'ont pas su considérer d'où ça venait et ce qu'ils avaient en main. non hanno saputo meditare e sapere perché ce l'avevano in mano e da dove veniva. Ils n'ont pas su ni même méditer pourquoi ils l'avaient en main et d'où ça venait. Ma Dio Mais Dieu è buono, est bon. Dio è buono. Dieu est bon. Mosè Moïse ha distrutto le tavole, a détruit les tables de la loi. ma il Signore fino adesso non ha detto niente, Et le Seigneur, jusque-là, il n'a rien dit. perché il Signore ci ama, Parce que le Seigneur nous aime. perché il Signore ha fatto la legge Il a fait la loi per correggerci, pour nous per corriger. prepararci. È il motivo per cui C'est pour cela ha detto a Mosè: qu'il a dit à Moïse, vai, va, taglia ancora 2 pezzi di pietra va encore tailler 2 morceaux de pierre e torni a trovare. et reviens vers E io moi. ti riscriverò i Et comandamenti je della vais legge. écrire une autre fois les commandements de la loi. Amo tanto Dio, J'aime beaucoup Dieu. perché è il Dio della seconda opportunità. Parce que c'est le Dieu de la deuxième chance. Ha dato la seconda Il opportunità a donné une deuxième anche a opportunité Mosè. aussi à Moïse. Mosè non ha detto: oh Signore, gli ho rotti la bibita di me, così, cos'ha, perdonami. Il n'a pas dû prier, Jésus, oh mon Dieu, pardon. Mon Dieu, aie pitié de moi, pardonne-moi et tout ça. Ma secondo me, Mais d'après moi, secondo la mia meditazione, d'après ma méditation, si è sbagliato. il s'est trompé. Se Dio ti dà qualcosa, Si Dieu te donne quelque a un chose, momento à un certain moment, devi essere cosciente tu dois en être conscient. e chiedere perdono Et tu dois demander e pardon riconoscere i tuoi errori. et reconnaître tes erreurs. Io leggo, sono andato avanti, ma non vedo dove si è fermato. Je suis en train de lire et je n'ai vu nulle part où il s'est arrêté. Chieda al Signore, abbi pietà di Et qu'il noi. ait demandé au Seigneur, aie pitié de nous. Questo popolo è un popolo a collo duro, Parce que c'est un peu pour raide. perché lui è un uomo, Parce qu'il est è homme, come noi. comme nous. Si fa più semplicemente di accusare gli altri. C'est plus simple d'accuser les O autres. prima metterci con gli Ou altri bien on se met avec les autres. e l'accusazione diventa meno pesante. Et comme ça, l'accusation est moins lourde. E noi pensiamo Et on croit, che sì, siamo come il mondo dice, nella globalità, si on croit que quand on est dans la globalité, la nostra responsabilità è meno pesante. on croit que notre responsabilité est diminuée. Ma la responsabilità spirituale Mais la responsabilité spirituelle è individuale. est individuelle. Se tu sei qua, Si tu es ici, ti devi chiedere: tu dois te demander, sì, il Signore mi ha dato la vita, si le Seigneur m'a donné la quello che vie, dicono è vero, ce qu'ils disent est vrai. io che cosa ho fatto? Moi, qu'est-ce que j'ai Che fait? cosa ho donato? Qu'est-ce que j'ai donné? Non riesci a dare anche un po' di tempo nella preghiera nella tua casa? Tu n'avais pas le temps pour la prière dans ta propre Non hai un po' maison. di tempo di venire in chiesa a pregare con gli altri, condividere l'amore fraterno? Tu n'avais pas le temps de venir prier avec les autres à l'église et partager l'amour E fraternel. tutti aspettiamo dal Signore. Et on attend tout Tutti de Dieu. aspettiamo dal Signore. Nous tous, on attend quelque chose de Dieu. Come si dice anche al mondo, Comme on dit dans le monde, Dio è
è buono, Dieu est bon, ma non è fesso. mais il n'est pas bête. Dio è buono, Dieu est bon, ma non è scemo. il n'est pas bête. Allora io vi voglio invitare, Je vais vous inviter aujourd'hui, invito me stesso, et moi-même avec, facciamo attenzione faisons très attention alle cose che hanno il nome di Dio, aux choses qui ont le nom de Dieu. perché Dio ha già scritto tutto, Parce que Dieu a déjà tout écrit. non cambia, Il ne change pas. non lo puoi corrompere. Tu ne peux pas le corrompre. Non è come facciamo a casa, C'est pas comment faire à la maison. ci sbagliamo verso le nostre mogli, On se trompe envers nos épouses. non sappiamo chiedere perdono, On ne sait pas demander pardon. perché noi uomini, Parce que nous les hommes, tutti con la... che vogliamo crescere più di quanto Dio ci ha donato, on veut grandir, on est toujours orgueilleux. e noi pensiamo che se noi chiediamo perdono alla nostra compagna, alla nostra Donc, moglie, si on demande pardon à nos femmes, à notre compagne, è come se ci siamo abbassati. c'est comme si on s'est abaissé. No, non ci siamo abbassati. Tu ne t'abaisses pas. Il perdono Le pardon, è praticamente come un dono, c'est pratiquement comme un don. perché quando tu chiedi perdono, Quand tu demandes la pardon, Bibbia stessa dice la Bible même dit che il Signore que le Seigneur, lo cancella, quand il lo efface, dimentica, il oublie, non lo ricorda, il ne se rappelle plus. non come gli uomini. Non, pas comme les hommes. Ho visto un fidanzato, J'ai vu que quelqu'un est fiancé, cerca di sapere tutto di lei. il veut tout savoir d'elle. Quando sono sposati, Quand il se marie, dopo 20 anni, après 30 anni, 30 ans, perché tu facevi questo? alors tu Perché tu faisais facevi ceci, questo? tu faisais Perché tu ça, facevi tu questo? faisais ceci. E questo è l'uomo. Ça c'est l'homme. Dio perdona, Dieu pardonne. fa i condoni. Il fait un don. Per quelli che lavorano ci sono per periodi dei condoni. Quand ceux qui travaillent, ils ont des périodes où on fait des dons. Dei condoni, si annullano la detta, quello che devi allo Stato, e si cancella. C'est-à-dire qu'on fait, l'État fait grâce et qu'il efface ta dette. E Sur non, tous les- non si les torna impôts. più. Et il ne revient All'ufficio plus. delle entrate si cancella. Et au niveau du bureau des impôts, on efface E tout. noi dobbiamo imparare, Et nous devons apprendre. quando noi diciamo che perdoniamo, Quand on dit que nous pardonnons, di on doit cancellare, apprendre à di effacer non tornarci più. et de ne pas reparler de Il ça. Signore nella sua bontà Le Seigneur, dans sa bonté, ha dato a Mosè, il a donné à Moïse, come ha dato a te, comme il t'a donné à come toi, dà a me, comme il a donné à moi, una seconda opportunità une deuxième chance, di ritornare c'est-à-dire revenir nelle sue vie dans ses voies e di camminare con lui secondo il suo piano glorioso. et marcher avec lui selon son plan glorieux. Perché il Signore ti aspetta per la Parce que le gloria. Seigneur t'attend pour la gloire. Tu non sei qui oggi per caso. Tu n'es pas ici au hasard aujourd'hui. Non sei andato in Piazza Duomo a guardare il pigione, Tu n'es pas allé regarder les pigeons à Piazza Duomo. ma sei venuto qua. Mais tu es venu Perché il ici. Signore ti voleva dire, Parce que le Seigneur voulait te dire, prenditi in mano. prends-toi en C'è la main. seconda Il y a opportunità. une deuxième Il chance. Signore ti voleva dire Le oggi, Seigneur veut te dire, alzati, ripartiamo. lève-toi et repars. Ma non riparti più come sei partito da solo. Ne pars plus comme tu étais tout seul. Ma oggi riparte con me, dice il Aujourd'hui, Signore. rentre avec moi. Dieu. Oggi riparte con me. Il Signore, nel testo di oggi, Dans le texte d'aujourd'hui, si ridefinisce, le Seigneur se redéfinit. si ridefinisce. Il se redéfinit. Vado al verso 6. Au verset 6. L'Eterno Dio, L'éternel Dieu, misericordia. miséricordieux. La misericordia, La miséricorde che è un sentimento est un sentiment che muove, qui fait bouger, ha pietà qui t'emmène à la delle pitié. condizioni degli altri. Tu as pitié des conditions des Sei autres. toccato Tu es touché e cerca di allevare, di togliere quello che ti dice. et tu cherches à soulager et enlever ce qui cause la douleur. Ma il Signore è molto, molto Le misericordioso, Seigneur est très, très, très miséricordieux. perché definisce è pietoso. Et il le définit. Il est plein de pitié. La pietoso, perché ho guardato nel J'ai dizionario, regardé au dictionnaire. è un sentimento C'est un sentiment di compassione de compassion e di misericordia. et de miséricorde. Dio è buono. Dieu est bon. Tu hai davanti a te Tu as devant toi uno un
qui est miséricordieux, uno pietoso, qui est plein de pitié, e tu ti comporti ancora et encore tu te comportes come se sei da solo, comme si tu es seul, come se non hai nessun sostegno. comme si tu n'as pas de soutien, Senti ancora le corde che ti legano, tu sens encore les cordes qui t'attachent, ti senti ancora prigioniero del mondo. tu es encore prisonnier du monde. No, oggi ti voglio dire, Aujourd'hui, je veux il dire, Signore mi ha detto di le dirti, Seigneur m'a dit de te dire, di sentirti de libero. te sentir libre. Ha una cosa sola, Une seule chose, rivolgiti verso di lui, tourne-toi vers lui. perché ha piano glorioso per te. Il a des plans glorieux, des projets glorieux pour toi. Il Signore, Le Seigneur, era a verso 6, au verset 6, lento all'ira, il est lent à la colère, ricco di benignità, riche en bonté, la benignità, la bonté, una bontà une bonté benefica nell'agire, qui est bonne dans les actions. la benignità La bonté, raggruppa sia la bontà ça regroupe la bonté, sia la cortesia. la courtoisie. Dobbiamo imparare Nous devons apprendre il modo di fare. une façon de faire. La benignità La bonté include la dolcezza, inclut la douceur, sapere fare le cose con calma. c'est-à-dire faire les choses avec calme. Tu hai l'Iddio l'Onnipotente, Tu as avec toi le Dieu Tout-Puissant, colui che dice una cosa e la cosa si avvera. celui qui dit une chose et la chose arrive. Allora prende il tempo Alors prends du temps, che la tua dolcezza que ta douceur sia conosciuta e testimoniata da tutti. soit reconnue et témoignée par tous. Tu non devi essere in chiesa, a casa, al lavoro. Tu ne dois pas être à l'église, à la maison. Quando si dice il tuo nome, Quand on prononce ton nom, quello là. on dit oh non, celui-là, celui-là. Reagisce sempre come quando si apre la bottiglia di spumante. Deve sempre agire Tu vas violentemente. toujours agir violemment, toujours. Impariamo dalla parola di Dio Apprenons de la parole de Dieu a essere uomini cari, à être des hommes calmes, riconosciuti per le nostre qualità. reconnus par nos qualités, Perché se tu sai che car tu tutto sais è sul dominio del Signore, que tout est sous la è domination Lui du che Seigneur. fa ogni C'est cosa, lui qui fait toutes è choses. Lui che concede ogni cosa. C'est lui qui nous accorde toutes choses. Se tu lo sai, Si tu le sais, che è Lui che decide, tu sais que c'est lui qui décide. diventerà calmo. Tu vas devenir très calme. Noi siamo agitati Nous, on est agités perché non abbiamo ancora riconosciuto parce qu'on n'a pas encore reconnu chi è Dio. qui est Dieu. Non lo sappiamo Nous ancora. ne savons pas qui est Dieu. Mi dispiace di dirlo. Je suis désolée de vous le dire. È tutta un'altra scuola. C'est toute une autre école. Conoscere il Signore, Connaître le Seigneur, camminare col Signore. marcher avec le E Seigneur. mano a mano lo conosci. Et petit à petit, tu le connais. Fa un cammino vittorioso. Et tu as un chemin È victorieux. Lui che toglie i tuoi nemici davanti a te. C'est lui qui chasse tes ennemis devant toi. I nemici violenti Les ennemis è violents. Lui che li combatte. C'est lui qui les combat. È Lui che li mette in disguida. C'est lui qui les chasse et ils fuient. Impariamo a essere sotto i suoi ali Apprenons à être sous les ailes. e de Dieu. vedremo che vita avremo. Et nous allons voir quelle vie nous allons avoir. Vedremo che tipo di sonno dormiremo. Et vous allez voir quel sommeil nous allons La donner. pace ci La accompagnerà. paix va nous Ma accompagner. sorrideremo per tutto. Et on va sourire pour tout. Intanto se lo potevi fare l'avrei già fatto. Et si tu voulais le faire, tu allais déjà le Ma faire. siccome non sei riuscito a fare, Mais si tu n'as pas réussi, si calma sois e calme. rivolgiti a chi può cambiare le cose. Et tourne-toi vers celui qui peut Rivolgiti changer. a chi ti dà la seconda chance, Et tourne-toi vers celui a qui te colui donne che ti dà la seconda une opportunità, deuxième chance, une deuxième a colui che non ti condanna. Celui qui ne te condamne pas. Poi si dice il peccato, ma non lascia il colpevole impunito. On dit ici, il ne laisse pas le coupable, ne le traite pas comme un innocent. Allora è molto grave questo verso qua. Et le verset là est très grave. Il Signore non lascia il colpevole impunito.
Le Seigneur ne laisse pas le coupable impuni. Allora dobbiamo molto ragionare, Donc on doit beaucoup réfléchir. molto pregare On doit beaucoup prier prima di porre gli atti. avant de poser un acte. Perché tu poni l'atto Parce que quand tu poses un che acte, uno può dire che è sbagliato, quelqu'un peut te dire que tu t'es trompé. ma può essere, e spesso è un peccato davanti a Dio, Mais souvent même c'est un péché devant Dieu. e avrà quello che chiamo la ricompensa, che è la punizione. Et tu auras ta récompense par rapport à ça et c'est la punition. Fate attenzione. Faites attention. Nel libro di Deuteronomio, Dans le livre de Deutéronome, a capitolo 10, au chapitre 10, se andate a casa leggete i 6 primi versi, vous allez à la maison, vous lisez les 6 premiers versets. il Signore descrive e rinnova le tavole a Mosè Le Seigneur écrit qu'il renouvelle les tables à Moïse. e chiede a Mosè di costruire un'arca nella quale metteranno le tavole. Et il demande à Moïse de construire une arche là où il va mettre les tables. Ascoltatemi, Écoutez très bien. ascoltatemi. Écoutez-moi. Quando quel lavoro è fatto, À la fin, mon temps de le travail est tavole fait, nell'arca, c'est-à-dire les tables de la loi dans l'arche, Aaron muore. Aaron meurt. Se tu ti sbagli, Si tu te il trompes, salario del peccato, le salaire du péché, Romani capitolo 6 verso 23, Romains chapitre 6 verset 23, è la morte. le salaire c'est la mort. Dio non cambia parola. Dieu ne change pas ça. Dio non cambia parola. Dieu ne change pas ça. Facciamo molta attenzione. Faisons attention. Che oggi andiamo in chiesa, Aujourd'hui on va à l'église, domani non andiamo e critichiamo di là. demain, le lendemain on ne va pas. Tu stai camminando sulla via della morte. Tu es en train de marcher sur la voie de la mort. Nelle cose di Dio non si gioca. Ah, on ne joue Cosa ho pas. detto? Nelle cose di Dio non si gioca.